bienvenidos a Big Daniel Pro. Hoy estamos aquí porque vamos a hacer trucos con slime. En este video vamos a usar slime y vamos a hacer trucos. Bueno, vamos a empezar. A ver, primer truco. Ahora el segundo. ¡Volar! ¡Woo! Ahora el tercer truco es aventar los slimes, pero al cielo. Ahora el segundo truco. Tengan cuidado. Cuando tienes estos slimes, tengan mucho cuidado. ¿Viste? Cuando le soplas, usa tu aliento muy fuerte y se rompe el slime. Ahora, quinto truco es hacer un muñequito. Es hacer un muñequito con slime. Aquí está, un muñequito, pero no me salió tan bien. Y ahora el sexto truco es y quitártelo. Y te queda la cabeza muy pegajosa. Ahora el sexto es hacer que el slime tenga mucho cuidado para que no se les haga volando. Y a mí me fui a unas clases y me ayudó a practicar. Ahora otro es agarrar el slime mientras está en el cielo. ¿Ok? Tengo cuidado, miren, sí. Bueno, no me sale. Bueno, no lo toqué, pero el otro sí lo toqué. Miren, a ver. Así. Pero yo lo lancé muy fuerte. Lo alcancé. Y si quieren practicar estos trucos, sigan viendo mi canal. Y el de la Paula, que está súper hermoso, que se llama Los Juguetes de Paula. Y ahora sigamos. Para que se haga más grande, pues sopla con todas tus fuerzas. Así, ¿ok? Y ahora es así. Los tienes así, loco. Lo lanzas. Ahí donde cayó. ¿Dónde cayó? Pero ya lo tengo. Y ahora sigamos con los trucos. Este es el último truco. Y es bailar mientras tienes el slime. Ok, chicos, estos han sido todos los trucos. Espero que les haya gustado un montón. Y pues si quieren ver más trucos sobre mí, suscríbanse a mi canal, denle muchos likes. Adiós.